So we are still in the chapter apa? Chapter 3 eh? In the third chapter. We have learned before the how to calculate the corrected and so on. The IMP, VOC, ISC, you still remember lah. Apa semua serius ni, macam marah saya je. Nampak tak? Okay, ini there's another notes for the BOS. Like I told you, balance of system. Other than PV module, battery, apa lagi? Energy storage. Okay, there's other things that we declare as the BOS. Okay, even the battery management system also, we call that as the BOS. So the intake array, cabling to the array junction box, the array junction box, okay, the main cable, array junction box, string protection, fuse, SPD, surge protection device. SPD tu nanti biasanya untuk solar farm tu. Memang banyak lah. Okay. And then the DC and AC main switches and the AC cabling from the inverter. So these are the BIS equipment. So we talk about cable. Cable, you cannot simply use the DC cable. We must use the solar cable because it is double insulated. Normal DC cable they connect in internal circuits. Kalau buat DC apa semua kan, yang dibuat skirt, main skirt tu, you guna DC contoh ni kan. It's not suitable to be used for the solar because that cable is exposed to the irradiance, to the temperature, to the temperature, irradiance and the heat, cool, okay? So cannot be used for the DC. I'm afraid it will be break if too hot. If the temperature is too high, if you use the normal DC cable, dia akan koyak lah. Lama dia akan menyebabkan leads to the accident. Okay, that's why we use this kind of cable. Because that solar cable is normally attached at the back of the PV module. Saya sebenarnya nak bawa tu, tak sempat lagi. Itu tak sempat dah, tak sempat lagi. So the string cable, subject weather, solar radiation, high temperature, must be UV resistant, flame retardant, and designed for the high operating temperatures. Okay. Solar connectors, sini tak ada. So this connect, oh ya, orang tak nampak ya. Aku tengok sini orang tak nampak kan. Macam mana aku tunjuk lah. Okay, so these are the solar connectors. Dia ada lagi nama connectors yang if you plan to connect in series, connect in parallel. If connect in series, okay lah, you just connect plus and minus. Faham tak? Ini tak ingat, ni plus ke? Ni minus ke? So kalau biasanya kabel tu there's two, plus and minus, dia memang the terminal is like this lah. One is the left one, female type, and the other one is male type. So if we try to connect the series, it's very easy because you just plus minus. So plus minus. Faham tak? Masuk kabel sambung gitu. Kalau ada modul yang sambung macam tu je, plus minus. The problem comes when you try to connect in parallel. So when you connect in parallel, of course dia mungkin ada macam busbar lah, you pakai macam busbar kan, konsep with the screws. And I think they call that MC4 connectors if I'm not mistaken. MC4 connector. Asingnya lah. So MC4 ni dia buruk lah kena.
They ada 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5. Okay, because we want to connect it in parallel. So there's a connector there. It's quite a pricey lah. Untuk satu connector tu takes dia ada cost lah. Kalau pakai, biasa orang pakai nak jimat konsep macam bas-bas ataupun skru yang sambung-sambung macam tu je kan, lebih mudah kan. Tapi kalau ada proper one, you call that MC4 connector if I'm not mistaken. You can Google. Dia memang masuk sedap tap. Ada clip betul. Okay, this is for the connectors and the cable for the solar. So typical cable size. So I think most of you already know. If you don't know anything, means you have problem, a big problem. So 1.5 is the normal, 2.5, 4, 6, 10, 16, 25. Okay, typical size cable attached at the back of solar module. I think from 100 watt to 250 watt maybe. That one maybe they use 4.0. Typical case. Okay, typical case you can check on that cable they written 4.00 millimeter square. The solar cable. The black one at the back of the solar module. An important criteria is selecting a cable that meets the output current and output voltage of the PV array and minimize voltage drop. Okay. We will learn in detail about the cable sizing on the grid connector chapter, but we are still not at that level yet. Okay. We are going to talk more general. So of course, we need the AC cable if we need the AC load. Once we need the AC load, then we need to have the AC cable. But before that, we need to have the inverter, the grid inverter, because the inverter is invert the DC to the AC. So after the AC, then we use the AC cable lah. Normal as usual. Yang selalu buat wiring, pernah buat wiring, so that is same. Same colors lah. Same colors gunalah. Okay. I think normal 3 course ke 5 course. Okay. Yang tu yellow semua tu kan. Apa? Sebenarnya wiring lah. Kimi. Betul? Saya ada tu mesti di rumah. Mesti chip ni kan. So contohnya saya pernah ada kan. So conventional way, of course, single phase they use the blue for neutral, blue for neutral, brown for the live. But if we use the 3 phase, then the yellow blue, and then comes the green and the black for the neutral. Ingat ni tak ada masalah kan, semua dalam kepala je. Kalau tak tahu memang cucuk ni lah. Okay. Macam mana nak sembang solar kan kalau kabel jam kan. Okay. So standard lah kan, voltage inverter 240 volt for the single phase. And the one specific to the inverter lah. There's some inverter they can support both single phase and 3 phase. But there's some maybe cheap inverter they use support only for single phase lah. I think 3 phase quite hardcore lah, nak guna tu memang mega size lah. Sekadar nak buat lampu reban kan, lampu semua tu reban single phase kuat lah. Okay. Okay. Ini basic ni. So the cable it's written here 10. Tapi in some places use 16. Apa yang di LI in the solar farm ada tak? Rasa apa LI kat solar farm tak ada? Kat rumah ada tak solar kat ni? Solar farm. Is anyone doing the LI in the solar farm? Ni malah? Kejap. Kat rumah dengar tidak? Kat rumah dengar ke? Dengar. Dengar doktor. Dengar, saya dengar. Dengar.
nak tidur ada punya orang. Tak dengar sini? Oh, dengar ni. Okay lah, I think standard earthing cable, what else? Earthing usually they set up during foundation, I think. After clean land, after they clean the land, then they routing for the earthing, when put the earthing code. And then yang copper tu mungkin kemudian. Saya tak pernah ikut proses dari awal, sembang aja kan. Tapi so earthing ni very critical lah. I think you know already in Malaysia, if you take the PSP class, ambil PSP belum ni? Power System Protection and Voltage, taught by the Dr. Amizani contoh. Malaysia is one of the country that has a lot of lightning kan. One of the in the world I think top 5 ke top 10 paling banyak lightnings. Okay. And then so the earthing, I think there's some places also I think until now, until that level also, we still cannot avoid the coming of the lightning in the solar farm especially. Dia memang struck and kena atas, walaupun dia ada lightning arrestor you have the lightning arrestor, the structure, or they have they set so-called proper grounding, tapi still lagi ada lightning lah. Even that kind of problem also raised by the several solar farm. What they do now, they just change. Kena attack, tukar lah. But there's something about, I think for the solar farm, I think because the structure of the module itself in the rectangular shape. Sebab tengok siapa yang dah ambil PSP kan, siapa yang ambil PSP lah. So ada related what you call the distribution, accumulated of charge, like that lah. So if the thing is not properly, I know several places, I know several solar farm also, they don't really do the proper grounding. You know, during the audit come, you know, they put the water ada kan, tuang air lah. Ya dulu kejap, lepas tu measure. Dia return aku turun lah, sementara. Daripada ni. Hours, several tempat ada tu. Actually, the earthing was very, very critical lah. Okay. Even though we have the lightning industry, everything, if you didn't do, it will struck. I'm afraid on the inverter also, itulah. Itu situasi. Earthing very critical lah. Then, another thing is protection lah. Of course, we need the fuse, string protection, DCMCB, okay, circuit breaker. Miniature circuit breaker, MC lah. So DC and the AC, MCB, okay, everything must be installed properly. If for your FYP or PSAD or sometimes we don't really extremely care for the protection during, even for FYP project and small scale. When the real one, you need to use the DC, AC, especially if we play with the battery that one is really critical lah. So this kind of PV switch must be installed properly. Okay. So this is the SPD. So SPD itu basically dia ada 3. Okay, the three terminals. Okay, for the SPD 3 terminals. One is between negative and earth. Okay, negative and earth for ground. And the one for positive and earth. And the third one is for negative and positive. So this is the way of connecting the SPD, called the surge protection device. I think if we go to any company that related to the installation of PV, they keep mentioning about SPD. And if the lining struck first, the things that we check, they need to make sure they have the SPD. If some people, if we don't have the SPD, big problem for you. Because of lightning protection, must use the SPD. Okay, SPD. Mungkin ada dalam kepala lah. Yeah. So AC side, live and earth, neutral and earth, and live and neutral. But the most critical part, I think the DC part lah.
because the lightning struck directly on the panels or on the structure. Then after that, we connect to the inverter kan. Inverter different thing lah, dia ada grounding sendiri. Tapi mainly tu datangnya daripada lightning yang main tu dia struck dekat on the modules tu. Modules. Okay, another thing is the array junction box. Chapter ni sebenarnya baca kan. Tak ada barang. We have the array junction box called DC combiner box. So under that box, here come the SPD, fuse, with the bus bar, those bus bar there. It's all connection for the DC. I mean the string. The string will be done in the DC combiner box, waterproof. Okay. Certain place they say AJB, AJB, array junction box, AJB. Yeah. Okay. Apa ni? Baca saja ya. Okay. Array junction box typically house the string protection, disconnection device, and the SPD. Okay. Depending where the array junction box is physically located, it could also house the DC main switch. Not the inverter. Inverter in the inverter room will be separated. The cable will be pulled to the one place that usually in the house ke, and in the room special ke, to avoid the water leakage. Okay. So tu inverter semua dalam rumah. So ni saya tak tahu saya tibai mana. Adalah somewhere, kalau faham mana lah. So ini memang, ini pakai bus bar lah. Okay, bus bar, several strings connected in bus bar, so that, for example, 4 mm square of the cables from several PV strings. Faham kan? Faham kan? Betul ini PV. Satu, dua, tiga. So ini tarik ke sini. So ini adalah AJB dia tu. So, and then after that there's one cable, thicker inverter. Ini konvensional punya lama lah, cara lama yang pakai grid inverter. The bus bar itu, the spiral semua, then a thicker cable will be pulled to the inverter channel, input kan. But there's problem there. What is the problem? What do you think is the problem? Again, repeat, string 1, string 2, string 3. For example, they use a 4.0 mm square. Then in the box, the AJB box, so they do the parallel using the bus bar. So the other side, the thicker cable will be pulled directly to the inverter belakang kanan. There's one problem there. Problem ke? Issue there. What is that? Senyap lah. Saya macam cakap seorang lah. Hello. Okay. Apa problem? Ada tak? Ada masalah tak kat situ? Series, parallel semua, bus bar kan, tarik satu kabel besar, masuk ke inverter. Selesai. Ada problem tak? Problem ke apa ke isu ke? Ada tak? Ada. Cuba lontar. Any issue that might come from that connection. Which is sekarang ni punya, the recent trend of installation PV ni dia ada pattern lain sikit. Anyone? Ada tak? Dari segi apa yang tak berapa shock ke tu?
Suka. Hati. Apa? Tak ada. Sebar, lepas tu ada kabel besar. Apa masalahnya kat itu? Tak ada. Tak kisah pun. Ha? Enggak. Kau fikir enggak? Dia besar takut orang yang sebab pun salah tak? Ada lain. Which is, I think as a PV starter, kalau saya ada company sendiri lah. Designer, kalau saya designer lah. Kita nak code kepada klien kan. Sebab code tu, code main apa? Code ada main price kan. Bila pakai kabel besar, apa masalah? Kabel yang besar tadi. Saya cakap tadi 4.0 parallel kan. Tarik satu kabel besar masuk inverter. Kabel besar maksudnya apa? Murah ke mahal? Cost. Kabel besar tu memang mahal betul. Lihat. Lagi banyak you pasang sebab you nak senang. Kita kan connect all the series in junction box. Macam ni lah. Bapak complicated kan. Banyak ada. Macam-macam. Satu kabel besar tarik. Saya bawah kot. Nampak. Ni belakang saya. Ini kot saja. Asal ni. Lalu sekarang sudah jadi besar lah. So cost ni, ini tarik panjang ni. Tarik panjang. Ni mahal betul kabel ni. Sekarang apa? Huawei punya brand, contoh. Bukan sekadar phone ataupun laptop. Okay. Dia ada buat inverter. Kalau you, itulah siapa yang pergi solar farm, LI kat solar farm tu memang mostly banyak saya dengar, contoh dekat ada projek kat UTHM, even projek dekat Pekan, solar farm 30 megawatt pun, dia pakai Huawei. Huawei ni bila jahat dia, 4.0 tu sambung terus. Masuk dia punya inverter, channel terus. Tapi banyak mati string. Dia banyak channel. So, tak ada kabel besar kat situ. Dia direct sambung terus. Apa jimat? Cost. Sambungan senang gila. Sambungan senang. Tapi itulah itu intelligent installator pula kan. Installer lah pula. Macam mana dia masuk, ikut mana ke pipe ke kan. Itu dia punya kebijaksanaan dia lah. Tapi saya difahamkan ada student yang dekat UTHM tu, yang buat LI kat situ, memang tarik 4.0 tu masuk terus. Mungkin ada panjangkan sikit lah kabel tu. Boleh sambung terus kepada inverter. Dah sambung inverter, selesai dah lah. Sebab kita dah fit AC. The problem sekarang ni, DC tu saja dah loss banyak. Solar farm jauh, tarik kabel, ambil besar, tarik lagi. Lepas tu nanti dia ada lagi dekat yang room yang, kena room kau panggil. Yang last kali tu pun ada lagi, nanti dia akan parallel lagi. Kat situ pun ada lagi kan. So bila sekarang ni memang direct semua. Direct semua. 4.0 daripada modul tu. Direct terus. String tu, sebab string tu kita pakai 4.0. Yang string, same current, betul. Same current. But there's limitation of the voltage. Cable, dia limitation lah. Kita boleh sambung terus dari jimat sangat. Kos potong slice tu banyak. Kabel besar sangat mahal. Dia mungkin guna 25 tali besar tu. Dan banyak lah kan. Jadi kat itulah. Ni soalan di luar. Jangan risau, saya tak tanya. Dalam test. Ini contoh connection yang simple lah. So ada string 1, string 2. So, ini semua dalam commander box lah. Okay, commander box tu semua dia ada fuse setiap string punya fuse, string fuse, dan all are connected, bus bar, everything comes the DC main switch. Then after that ada SPD untuk DC dan AC punya SPD pun ada. So between there's inverter. So ini sebenarnya adalah apa ni yang panggil gantung. Dalam PV grid connected PV sebenarnya, of course, originality of PV adalah PV module. Tak ada PV module, tak adalah PV-nya. Tak panggil lah solar. Kalau kita tukar dengan wind turbine, dia panggil wind energy.
kita sebab pakai PV modul, maka kita panggil lah dia PV system. But actually one of the main reasons sebenarnya inverter tu yang very critical actually. Everything you generated tu, how we can fully utilize, fully exported to the TMB. Ini untuk yang grid converter. Yang tu yang orang cari yang high efficient inverter, yang Huawei punya brand, ni ada integrate, boleh tengok ada IoT system dah siap, smart inverter, boleh control remote daripada rumah aja pakai connection internet kan. Perlu ada kat site, boleh set up kat situ lah. Saya tengok yang Huawei tu set up substation, start jauhan, setting kat situ lah, tak ada hal. Tukar berapa, tak pula lah berapa panas bawah tu lah. Kecuali dah tak boleh buat apa, wire tercabut, kau panggil hantar lah budak-budak kan. Budak-budak maksud saya yang budak-budak ni lah hantar pergi troubleshoot pasang kabel tarik kan. Macam tu lah. So inverter sebenarnya yang bagi saya the most important lah. Even though we are saying that, for example, in 30 megawatt solar farm, 30 megawatt. But actually originally it's not 30 megawatt lah, sebab 30 megawatt tu deal kita kepada TMB. Kita kena feed 30 megawatt to the grid. Maksudnya sebelum tu ada lebih lah. Contoh yang dekat yang situ Pekan tu 41 megawatt I think. DC. Power DC dia tu adalah 41. Okay, yang watt AC tu 30 megawatt AC lah. Semua solar farm 50 megawatt tu maksudnya 50 megawatt AC. Okay. The system tu, tapi the original one must be more than that lah. 50 mungkin 70 ke 80 ke, tapi yang nak di-confirmkan supaya deliver to the TMB tu 50. Tu 50 megawatt. Semua solar farm. Solar farm ni yang tulis tu bukan DC. Itu adalah AC. Okay, itu adalah AC. Nilai dia cantik lah. Tapi kalau kau tengok yang DC ni tu, tergabur habis 71 lah, 73 lah. Tapi kecil dia tulis dalam kontrak. Macam tu lah. Okay. Then ada AC. So dekat sini kalau awak perasan lah, grounding untuk DC dan grounding AC dia tarik sama kan. Grounding dengan DC, grounding AC dia tarik tempat yang sama. Betul lah kot ni SEDA guideline kan. Ada DC dengan AC grounding, tak ada, sama. Grounding is grounding kan. Mungkin sebab tu dia sambung macam tu lah kot. Tapi yang AC tu pada phase. Okay. Then ada AC switch. Dan ni PV meter lah. Yang sekarang punya mati ke dah ada? Tak ada. Smart meter ke? PV meter ni yang berapa kita feed. Saya personally tak boleh tengok lagi sebab tak ada sistem kan. Mungkin boleh datang kalau kenal lah. Saya Ikram ke kan. Sebut nama terus. Dr. Rizal kalau kenal lah. Boleh ketuk rumah diorang tengok sistem. Diorang pasang dah lama 2000 berapa lah. 2011. Masa tu FIT pun rate dia RM1 tak salah saya. Boleh pergi 80 sen RM1 per kilowatt hour. Sekarang kalau saya tanya yang LSS, large scale solar tu, several cents, berapa belas dia sen per kilowatt hour. Jadi fahamkan macam tu lah. Rate dia terlalu rendah. NEM yang Nova apa semua tu, NEM 3.0, saja sebut lah, dia korang Google sendiri. So that is the net energy metering yang kita jual pada TMB semua tu. So NEM ataupun Nova. Yang itu one to one punya rate. Ikut rate TMB betul, dia bayar ikut berapa rate lah. Generate berapa banyak tu, itulah bayaran. Itu berbaloi sikit lah, sikit. The remaining punya yang tak guna tu kan, so dia akan jual kepada TMB. So NEM lah. Cuma itulah cost of installation tu lah. Berapa saiz, 5 kilowatt peak ke 6 kilowatt ke, itu tengok pula cost dia kan. Baloi ke semata-mata nak jimat elektrik, kalau guna elektrik macam saya cakap sebelum ni kan, kalau setakat elektrik 100 lebih tak payahlah. Jadi kalau nak nampak jimat tu RM300, RM350, RM400 per month. Dan bagi saya personally berbaloi pasal NEM.
Setakat RM70 kita anggap nanti free, tak ada mana. Tak ada mana. Sebab cost installation tu lebih tinggi lagi daripada berapa bulan-bulan bil elektrik kan. Tu tak boleh lah. Sebab mana tu tak salah saya, dia accumulated credits tu dia ada limit. Setahun kot. Tapi kalau kau guna RM70 sebulan ni, generate RM200. Tarik. Tak sempat, habis. Tu. Siapa yang memang power guna elektrik, silakan lah. Tapi memang power tu lah, kena betul-betul kau punya. Kena membazir elektrik betul lah, baru balik pakai solar ni, bagi saya lah. Saya ada group saya buat tu kan. DIY PV semua tu kan. Itu dah beritahu lah sendiri, dah share berapa kan. Dan berbaloi. Kebanyakannya 400 ke atas. Aircon yang 4-5 biji running bila malam buka kan. Itulah. Ya, ada soalan tak yang kat rumah? Ada? Ada je. Ada Allah. Soalan? Any question? Ni baca. Sebenarnya janji nak bawa ke tu. Janji tinggal janji. Okey. Hotspot ni bukan hotspot internet tu Hotspot untuk ni, dia bukan masuk hotspot internet tethering tu. Consider scenario where one or several cells in modules or string of modules get shaded. Contoh Ini Dr. Syawal, dia punya study. Dia pakai tomographic drone, mapping guna image processing. Contoh. Dia akan tengok temperature dia dekat atas modul. Okay. Dia ni jadi hotspot ni panggil sebab satu cell ataupun in one string, several modules kan. In one string, PV string tu kita ada several modules connected in series. If one module covered by something. Contoh, kita duduk rumah rendah, ada kondo belakang kita. 700 tingkat contoh. Baju jatuh, jatuh kan. Kena atas satu modul kita. Tutup terus. Tertutup sikit. Kalau kita biarkan ia berlaku, insya-Allah dia akan menyebabkan accident akan datang. Dia akan main hit kat situ. Situ voltage akan turun. Tahu kan? Maksudnya satu fuse dan voltage sama, dan satu tempat tu dia akan drop. Sebab tutup kan, dia voltage tak generate. Nampak ada reverse kat sini. Dari kiri dan kanan. Tu situ menyebabkan all the temperature will be accumulated there. Dia akan jadi panas sangat dan mungkin sampai tahap crack. Worst case crack dan dia tak tahu lah. Spark ke boleh sampai tahap terbakar tu jarang lah. Kita jarang nampak lagi kan. Tapi boleh sampai tahap tu. Sebab punca daripada dia terlalu panas sampai burn. So dia akan jadilah benda besar kalau dibiarkan. Okay. So current from the whole module or string will be reduced tadi. Satu lagi dia ada reverse tadi tu. Okay. The rest of the current in the module of string will force current through the damage, raising its temperature to further damage. This is called hotspot formation and must not be allowed to happen. One of the solution for the hotspot. Okay, to avoid hotspot, already built in actually, we call that bypass diode. They have the bypass diode in the box at the back of the solar module. Kalau you buka tu nanti ada diode yang telah disambung. Inilah dia. Okay, diode ni memang ada dekat belakang box tu, box kecil tempat sambung plus minus tu nanti ada diode. You nampak tu bypass diode. What's the function of that? If the cell module is defective or shaded, the polarity is reversed, causing the diode to conduct or shunt any current flow. So maksudnya kalau ada block ni, so resistance terlalu tinggi, so dia akan bypasskan kat sini lah. Dalam arti kata lain, the whole module punya voltage akan drop. Sebab tu dah tutup kan. So one of the solution nak avoid overheating of the module, so ada bypass diode tu, dia bypasskan current tu lah. Okay, dia macam sambung wire je. Macam short circuit lah, lebih kurang. Okay, we call that as bypass diode. Ini memang ada kat belakang tu, tapi there's limitation lah. Ada limitation rated dia. Okay, one of the original prevention method for the hotspot. Lambat betul dia transition.
So some manufacturer provide a bypass diode across a string of 18 cells. So the module has 2 diodes with a total of 56 cells. So macam tu belakang ni. Tada. Ada lah. Boleh buka kalau ada lah. Kalau ada salah modul lah kat rumah. Boleh buka. Nak buat apa tak tahu tapi buka lah tengok. One pass diode fitted. Ni dekat belakang kat box ni. Sambungan ni. Anything is the blocking diode. Okay. In PV standalone system with batteries, during the night time, current from the battery may find its way into the module with adverse effect. Kawan, bateri ada self discharge. Sebenarnya kalau bateri disambung ke some wires ke, walaupun dia tak guna, sebenarnya ada yang reverse lah. Sama macam you charge bateri dah penuh, sambung pada charger, then plug tutup tapi masih sambung pada bateri. Kalau you perasan, kalau yang ada, if you have the battery charger yang ada lampu-lampu frekuensi tu, biru lah, kuning, hijau kan, hijau tak ada lah, contoh biru, you perasan dia akan nyala klik-klik. Kalau perasan bateri dah penuh tapi you dah tutup switch tapi sambung dekat super lah, jenis super ni kan. Tapi kalau bateri yang tengah running charging, dia panggil trickling stage. Dia kalau apps masuk kejap ke, notification masuk, current guna lebih sikit, dia akan inject balik voltage tinggi sikit. Dan kalau tak guna apa-apa, dia akan drop. Panggil trickling, supaya voltage tu dia tak over lah sebenarnya. Tapi kalau mostly charger sekarang ada lah. Kalau dulu punya, masa saya kecil dulu, handphone yang lama tu, memang kalau kau charge tu lama-lama meletup lah. Yang dulu punya tak ada smart system situ. Sekarang ni mostly charger tu dia dah ada trickling stage tu. Charger tu memang dah equip. Kalau dah over voltage tu memang even you biar lah. Tapi jangan amankan biar malam-malam 2-3 hari. Maksudnya kau terlupa sekali tu tak masalah. Memang tak masalah. Kalau dulu sekali je kau tertinggal, insya-Allah bateri tu akan selamat lah. Dah dulu telefon bertahi kan. Telefon bertahi tahu, telefon bertahi. Kau tak rasa kau smartphone dah. Saya dulu daripada telefon tak bimbit tak ada. Bimbit dia panggil. Telefon bimbit dia panggil. Memang botol air lah. Saja. Tu dia dengan antenna. Soal dia kan. Yang tu memang charger tu panas sepanas-panasnya. Apa tak mula-mula dulu agak orang tak kenal, tak tahu kan. Ada yang meletup terus. Sebab dia tak ada protection. Sekarang charger ada lah. Sepatutnya. Jadi dipanggil trickling stage. Dia voltage takkan nak tinggi. Tapi bila tutup benda tu, dia tak function kan. So dia akan reverse. Sebab bateri daripada handphone kita tak akan reverse. Sama case macam modul ni. Bila malam, voltage hampir tak generate, kosong lah. Mungkin kosong. Okey lah, ada lampu-lampu daripada sinaran rembulan kan. Adalah sikit, generate sikit banyak. Tapi kecil voltage. Dia akan reverse. Sebab bateri ada self discharge. Dia akan tolak naik ke atas. Ke atas maksudnya dia akan cari way lah. So dia voltage 12 tu, atas tu rendah, atas tu kosong 2, 3 volt. So dia rendah kan, dia akan gerak pada voltage sana lah. So, kalau dia tak ada blocking diode tu, dia akan patah balik ke modul. Jadi apa solution ni? Blocking diode. Blocking diode ni memang kena letak sendiri. You install sendiri dekat blocking diode lah, dia install dekat fuse. Ataupun orang tutup fuse lah. Tapi yang jenis sambung dia, biasa orang letak diode lah, kita panggil sebagai blocking diode. Okay, to prevent a blocking diode inserted in the circuit to prevent current reversal. Tu. Modul tu, yang ni bukan yang ni bypass. Bypass diode. Ini. So this is the blocking diode. Okay, blocking diode. So ini yang pergi kepada kau punya bateri tu. Macam U lah. Jadi lah, macam U. Okay. So ini yang kita letak blocking diode tu lah. Biasanya yang high voltage ni lah. High power diode, Schottky diode. Yang 100 volt, dia set. Schottky diode berapa dia punya breakdown voltage tu. Macam tu lah. Schottky diode. Okay. Kita panggil blocking diode. Yang benda ni penting kan. Takut dia reverse. Reverse kepada modul tu. Takatnya saya tak pernah dengar lah bentuk. Cumanya itulah, dia ada kebimbangan di situ. Letak blocking diode tu, tak adalah reversal. Kerana reversal tu tak berlaku. Patutnya. Okay.
satu major parameters diode continuous forward current, maximum reverse voltage. Ini ada pada Schottky diode lah. Okay. Bila nak shopping tu. Okay. Then voltage drop across the diode, voltage drop of silicon isolated current is 0.6 to 0.7 volt. Itu voltage drop standard ataupun dipanggil sebagai turn on voltage. Okay, turn on voltage untuk conventional punya Schottky diode 0.6, 0.7. Tapi kau tak detail sangat lah. Yang penting blocking diode lah. Kau beli dia ada dah siap. Tak payah detail lah. Okay. So the 6 amps, 600 volt dan 6 amps punya maksimum. Dia punya rated lah. Rated. Standard pakai ni. Then module reliability. Kat rumah dengar kan? Dengar saya dengar. Dengar. Baik. Okay. Solar module operation is exposed to extreme and harsh conditions, especially the weather. Most installation dekat Malaysia, I think we don't have the very extreme weather. Saya rasa sekitar Negeri Sembilan kot. Nah, pasal Sembilan. Bahau, Johor ke apa. Rembau, bukan Rembau tu kiri lah. Maksudnya kawasan tu yang kering kan. Tapi saya rasa tak ada extreme weather macam dekat Sahara tu, dekat Saudi kan, dekat Riyadh, lain lah kes dia. Kebanyakan kes kita rasanya kita tak adalah ekstrim sangat. Kalau nanti dalam grid connected punya design, so typical value yang digaris pandukan oleh FEDA, I think the highest temperature, typical highest temperature for the module 75 degrees C. 75 degrees C. Minimum I think they say 20, but I think can go below than that if in the high altitude place like Genting Highland. Macam ada baik ke? Cameron Highland mungkin. Itu ada yang modul punya temperature mungkin rendah. Tapi saya berdasarkan data, FEDA punya guideline pun, kalau ada DSBB certification pun sama juga, 75 degrees C is the maximum, typical maximum recorded temperature for the cell. So case Malaysia 75 degrees. Tapi kalau kita pergi macam negara macam Arab kan, Riyadh semua tu, itu case lain lah. Sahara tu mungkin dia pergi 80 ke 90, 100 ke, gantung lah. Okay, we stand the weather variation, perform, okay, thermocycling, bla bla bla. Jangan risau, most of the commercially available solar modules in the market, most cases they compare all this thing lah. Jarang lah cair, tak ada. Biasanya beli tu tak ada hal, okay. Trust them. Okay. Untuk kes kita ni tak ada masalah kot. Tapi kalau kita duduk dekat tempat-tempat memang panas betul, memang kau-kau ni, then that one different thing lah. Remodel of constructed with aluminum frame, okay, aluminum frame and tempered glass. Ni memang conventionally used now on the rooftop. Memang dia akan guna. Itulah saya cakap monopoli tu. Okay, monocrystalline, polycrystalline ni modul. Dan biasanya ada aluminium lah. Kita tak pakai yang saya cakap. Saya ada dekat bilik tu. Yang flexible tu. Flexible. Dia macam dekat board dia letak. Dia paste cancel. Tapi tu saya rasa dia tak berapa. Untuk hardcore punya tu, punya hard use. Hardcore punya use tu tak sesuai sangat lah. Kan? Sebab tu mungkin geli-geli dia tak atas kereta ke sesaja nak belagak tunjuk orang kan. Itu sesuai dia flexible. Dia flexible. Tapi in term of betul-betul structure kukuh, yang standard lah aluminium tu baru dia gagah sikit nampak kan. Tapi nak kena pikul lah. Berat sikit. Okay. Cell itself is covered in encapsulant of ethylene vinyl acetate EVA with one or more protective rear surface layers. Ini siapa yang pergi detail study of solar module punya study ke, dia akan tahu layer. Bagi saya tak penting pun. Tak penting. Yang penting dia tahu ada kaca atas tu, tempered glass, ada aluminium, selesai. Saya nak tahu lebih dari tu. Okay. Kalau beli KSM tu yang berdetail memerlukan study tu, dan sebenarnya ada layer lah. Ada macam ada silicon layer, encapsulant tu ada banyak. Lepas tu dia ada tempered glass. Dia adalah structure dia. Bagi saya tak penting lah untuk ni. Okay. Sikit lagi. Okay. So, kita dah sentuh pun sebelum ni, tapi nak sentuh balik lah. Okay. Configuration depends on the type of PV system. So,
Grid connected. Okay. Grid type on grid. So itu kita panggil grid connected yang disambung interface to the electricity provider. If for the Malaysia Peninsula, TMB lah. Kalau Sabah electricity, TMB Sabah. Itulah. Sarawak lah. Okay. Because there's agreement of selling and buying lah kat situ. Pemberi lesen adalah SEDA, the licensee punya issuer. The client, the seller is us. Ataupun yang klien tadi. Pembeli tu adalah yang tadilah, TMB tadi. Itu pembeli. So, tu grid connected. Okay, grid connected. So, ini you tersalah beli, you beli yang kadang ada hybrid inverter. Hybrid inverter yang boleh juga untuk grid connected. Itu kalau salah pasang tu, dia akan jadi reverse dan sebagainya. Kau membuatkan fault, tu boleh menyebabkan kau kena ni lah. Tindakan kalau berlaku, kebakaran ataupun kemalangan lah. Okay. So that is the grid connected. And one is the standalone ataupun off grid. Kita panggil off grid. Standalone PV kita panggil apa lah? Standalone SAPV, standalone photovoltaic. Self-contained, ni memang totally off grid lah. And I think is hybrid. Okay, hybrid. Ada wind juga, ada solar juga, ada genset juga. Last call ada juga, tak ada TMB, last call. Ada switching. So ini memang hybrid lah, habis hybrid lah. Okay. Ini memang totally, memang nak completely sistem yang besar lah rasanya hybrid ni. Sebab kita nak pastikan continuous power supply tu. Last call buat TMB. Ataupun yang terbaru ni kita panggil sebagai Felco. Kalau tak salah lah. Ini self consumption. Yang inilah yang orang sekarang tengah buat. Guna dulu bateri apa semua tu tak cukup pakai ATS. Okay. Dia nama Swift ATS. Ke Google nanti. Waktu auto switch juga. Dia biasa bateri tu dah cut off, dah rendah. So dia akan switch kepada TMB. Okay, ini saya tanya sendiri dengan TMB. Sebab ramai sangat orang guna. Tak apa ke? Tak haram ke? Tak salah kan? So dia kata tak ada masalah. Sebabnya dia kata ATS ni di-install after the main switch. Dia tak usik pun meter kat luar tu. Dia masuk dekat MCCB. Tahu MCCB dekat rumah kita kan? Yang daripada TMB tu masuk yang mode case circuit breaker. Ini ingat kan? Ini main switch lah. Main switch. So ATS tu selepas ni. ATS tu selepas tu. Maksudnya dia akan divert lah. Benda ni power supply dia PV. So dia selepas meter. So boleh lah install. Tapi dengan disiplin dan ilmu yang betul lah. So itu yang ATS tu biasanya memang kena integrate dengan bateri lah. Tidak, tak guna susun lah. Okay. So kita panggil Felco ataupun self consumption. Tak cukup, baru tarik TMB. Tapi dia agak, ATS ni dia analog lah. Dia memang terus tapi dia auto switch. Dia akan berlaku, I think around 3 to 5 seconds tu. Switching tu off. So yang tak best yang tu lah. Bila tukar tu, kalau pasal aircon stop tu lah. Aircon stop dulu. Baru dia sambung balik kan. So dia tak berapa harmoni lah. Tapi at least ada this kind of system yang panggil ATS. Ini memang standalone juga. Tapi dia berdasarkan ATS saja tak cukup. Baru dia tarik daripada TMB. So ini banyak orang jimat lagi lah. Sebab tak guna kan. Tapi kalau guna bateri banyak, guna aircon banyak tak jadi juga. So main component. Ini for the PV grid. Okay, PV gridnya. So ini array, inverter, meter.
array, inverter dan meter. So this is the most important components for the grid connector. We don't have battery here. Ingat grid connector tak ada battery. Sebab kita terus fit kepada TMD lah. Okay. Okay. So type of grid inverter, yang ni memang conventional punya cara lah, cara lama lah kita panggil. One is the central inverter, next string inverter, third is the multi-string, and the fourth one is the modular inverter. Dekat rumah dengar kan? Betul? Dengar. Okay, dengar. So central inverter generally used for a large system. Walaupun dia kata 10 kilowatt, biasanya kita pakai untuk megawatt lah. Ini yang dulu tau, saya cerita yang mula-mula punya batch awal punya solar farm, macam solar farm Pasimas, solar farm Air Keruh, solar farm Melaka KMB, yang golongan-golongan awal, solar farm yang awal, dia pakai central inverter. Central inverter tadi, konsep tadi tu, busbar, parallel semua, top, tarik satu kabel besar, masuk kepada input inverter, channel tu. Dan contoh solar farm Pasimas sebab saya pergi dulu, so dia 4 megawatt je peak. Tapi ketika itu besar lah. Sekarang ni dah, saya rasa yang pekan ni yang baru nak buat ni tengah foundation ni 100 lebih megawatt Tapi yang dulu tu 4 megawatt. So dia ada 1 megawatt. Dia 4, dia macam 4. Dia pakai 4 type inverter, central inverter. 1 megawatt, satu je inverter pakai. Apa masalah dia? Bila ada trouble, kena troubleshoot. Tutup the whole 1 megawatt. Kat situ baru. Bila tutup, habis lah. So dia 75% lah operation. Patutkan kena full speed 100%. Tutup sebab ada cuci lah, tarik burung lah apa. Ada kena panah peti, ada lightning. Dia nak tukar modul tu, nak kena tutup dulu string tu. Tutup string tu, dia drop sikit voltage, dia kacau. Tak parallel semua, dan tutup satu inverter. Makan masa pula, bawah tak sampai lah semua kan. So loss kat situ pergi. Central inverter dia punya kurang efisien dia. Kurang efisien dia. Okay, dia once shutdown tu tutup semua. Central inverter. Okay. String inverter, in one string we have one inverter. Tapi dia nampak macam cost tak berapa efisien lah. Sebab satu string inverter, satu string saja. Jenuh. Berbanyak inverter, kalau dah ada 100 string, 100 inverter, tak boleh. Okay, so ni maksudnya satu string ada inverter, sebagai string inverter. Dan yang paling sekarang pakai adalah multi-string. Okay, multi-string inverter ni lah yang Huawei brand tadi. Dia ada banyak channel. Ada yang 11 channel, ada channel lah. So, yang ni setiap channel itu dia ada MPPT function. MPPT function tu maximum power point tracker. Apa kelebihan MPPT function tu? Dia akan sentiasa mencari the maximum power in every condition. Okay, in every condition dia akan looking for the maximum power. Walaupun saya ingat sikit daripada asal, sebab bukit sebenarnya kat gambar ni tengok kan. Kan bukitnya tu kan, dari situ kan, dia tak boleh satu ada yang sama kan, sebab nanti akan tertutup. Jadi mungkin ada yang bertentangan arah daripada yang standard punya. Mungkin knock sikit ke dan sebagainya, tak solve betul ke, sebab ikut contour, kita ikut rupa tu kan. So dia pakai MPPT tu, walaupun start condition tu dia akan cuba strive for the maximum lah. So multi-string betulnya contoh Huawei tu. Dah banyak pakai, even sekarang punya inverter pun dia multi-string dan MPPT function. So ini yang sekarang telah digunakan. Central inverter tu orang dah makin tinggal dan orang akan fokus on the multi-string. Masuk channel terus masuk kepada channel inverter. Okay, tadi boleh pakai 4.0. Central inverter tadi kan, combine semua, combiner box, besar. Kabel besar masuk. Sekali kena troubleshoot, tutup semua 1 mega. Kan dah. Okay. So sekarang ni orang pakai multi-string. Okay, multi-string inverter ni memang sangat recent lah.
Okay, Risa nak pakai yang ni. Modular inverter biasanya untuk level budak-budak sekolah lah kot. Modul-modul kecil jual kat belakang tu ada inverter. Ini memang kecil-kecilan lah. Budak-budak sekolah kan. Boleh lah pakai benda ni. The real cases tu tak pakai kita tak pakai. Tak efisien dan tak berbalik pun. Tapi sebab dia dah silibus saya tak juga. So itu cuma sebagai modular inverter. Biasanya level dia sangat kecil lah. Tujuan dia nak geli-geli lah kot sekadar tunjuk-tunjuk. Mungkin lampu gazebo yang kecil-kecil tu kan. Kalau dia sepatutnya dia pakai DC. Lebih efisien kan. Mana tahu kalau nak pakai dia tak ada mentol, dia ada mentol AC juga. Nak pakai AC juga. Dia mungkin ada microinverter memang attach kat belakang tu. Lepas tu dia sambung lah. Okay. So biasanya yang kecil-kecil lah. Tapi mostly kita guna mati string ingat mati string. Sebab ada MPPT tu. And then TV standalone. Dahulu kala saya fokus budak-budak saya study PV standalone. Betul sekarang dah give up. Dah cukup lah. Tepu lah kot. Okay, tepu. Sebab dia main sistem ADM monitoring. Dia tak pergi jauh lah. Okay, tapi mostly orang guna lah senang cerita lah. Ni lah kot. Inverter dan battery storage. Okay. Ini yang memang orang pakai pun. Ini lah orang pakai bateri di acid. Ataupun yang pakai lipo tu. Apa kan lipo tu kita tak tahu ni. Dia PO4 je. Okay. Kena ada battery storage lah untuk standalone. Tak bijak lah kalau tak ada battery. Malam nak cekau mana kan. Takkan nak pakai unggun api. Kita boleh pakai. Okay. Yang standalone nanti kita pergi detail. Dah, last slide kan kot. So ini paling cokiang lah connection paling cokiang lah. So PV standalone. Busuk-busuk, wajib ada ni lah. Ada ni baru panggil solar. Tak ada benda ni, tak ada lah. Then bateri ni tipu lah ni bateri kereta ni kan. Bateri kereta, tak boleh lah. Nampak je bateri kereta. Tapi kita ingat kalau yang nak beli deep cycle. Okay. Cari deep cycle Deep cycle. Deep cycle ataupun regulated DSC gel punya ni. Dia punya solat dia gel. Gel lebih efisien, dia tahu dia okey. Kurang maintenance tu. Okey. Sekarang memang ada free maintenance kan. Dia seal terus. Tapi boleh juga saya dia boleh buka. Kalau yang GP brand, GP bateri tu saya rasa dia boleh buka sebenarnya, tapi saya tak berani buka. Nak ganti air bateri tu. Kalau beli tu kan, deep cycle, VRLA, gel tu betul tu. Tapi bukan yang bateri kereta. Okay, bukan bateri kereta. Bateri lori je. Bateri lori kali tak besar kan. Yang kapasiti biasanya 100 Ah, 200 Ah, 300 Ah pun ada juga. Saya difahamkan 300 Ah pun harga sekarang 1000 something, 1200. Oh dah drop sangat harga tu. Okay. Then deep discharge protection. Yang ni ada pun tak ada pun tak payah. Okay, ini yang saya kat charge controller ni MPPT dia mungkin akan ada PWM ataupun tak tulis apa-apa pun. Charge controller je. So saya, channel pun kalau awak cari MPPT sahaja. Google yang ni saja. Okay. Then DC cabling for DC load. Then if you plan for the AC load, yang ni lah standalone inverter ni, look for pure sine wave. Okay, pure sine wave. Pure sine wave punya inverter lah. So, at least daripada solar car inverter yang murah-murah tu, carilah yang pure sine wave. Watt dia lebih rendah, harga dia lebih mahal. Kira betul lah tu. Betul lah. Tapi cari pure sine wave. At least dia punya sine tu lebih pure. Okay. Lebih proper. Dia punya output dia lebih stable. Dan AC load ni itulah. Semuanya sekarang ekstrim kita yang masih lagi problem tak cukup elektrik tu sebab ni lah kita pakai aircon.
aircon je lah. Aircon dia agak heavy sikit penggunaan dia. Even pakai fridge pun sama juga. Fridge pun dia ada instantaneous tu. Kasi dia ada waktu ketika dia tinggi cepat. So ini yang kita beli ni sebab aircon. Sebenarnya cerita lah. Sebenarnya mengimpikan last kali tu target dia nak aircon juga. Tu lah. Itu yang come DC aircon. Tapi macam mana pun saya DC aircon tu dia tak se-powerful yang aircon inverter korang tu lah. Rumah tu. Dia tetap bukan inverter. Aircon biasa tu paling power lah. Aircon inverter kan dia slow sikit kan. Nampak nak sejuk dan sebagainya. Tapi memang tujuan orang semua buat sebenarnya nak sejuk. Nak jimat elektrik tapi nak sejuk. Gitu. Kat situlah. Kita nak pakai aircon tapi tak nak bayar TNB. Gitu kan. Kita nak jimat tapi nak sejuk. Minimum pakai kipas lah kan. Kipas tak jadi kan. Ataupun pakai kipas mamak tu lah yang dari. Tembak tu kan. Tidak lah. At least lah tak dapat aircon kan. Aircon agak berat lah. Setengah horsepower pun dah. Berpawaan 1 horsepower 747 kan. Guna pula nak lama Ini jam lah. Sebab dia akan dip guna tu. Current body stroke tu agak tinggi. So kita guna kapasiti yang tinggi dan modal lagi lah. Yang tu saya masih lagi berkira-kira. Sebab saya, contoh saya nak pasangkan rumah saya kan. Belajar lama dah. Keberanian tu tak ada lagi. Keberanian nak pasang tu tak ada lagi. Orang nak kata belajar kau solar kau main kan. Mana kat rumah tak ada kan. Orang lain pasang cepat kan. Kau sembang tak ada lebih kan. Bukan kira berbala tu. Saya nak guna aircon panas rumah kan. Kita nak selesaikan masalah sejuk tu itu je. Bukan nak show off tunjuk the module kan. Orang tak ada pada muka kan. Kita mesti nak functional kan. Contoh kat rumah saya ada kucing contoh kan. Kucing tu kepanasan. Ada orang cakap pakai aircon kan. Pakai aircon. Itulah. Kalau kucing yang folded ke dia akan folded balik. Kalau Misha panas sangat dia tegak. Contoh lah. Dia kena sejuk. Dan bila sejuk kau kena invest dekat bayar aircon lah. Tapi saya nak pakai solar nak cover tu. Supaya saya tak habis saving. Tapi macam mana pun dia susah bateri kena besar. Color tu betul tidak panas tu. Modul kena cari yang mana. Kabel lagi. Aircon tu kalau boleh nak sepanjang masa. Macam mana dapat? Itulah. Tak ada saya sekarang. Bertahun dah. Itulah. Bukan tak berani. Modal ada. Tapi kita berbalai tak balai lah. Tadi. Orang yang ada modal memang dia orang seronok benda tu kan. Memang kan seronok ni benda tu. Dia pasal sendiri kan. Tapi at the end tu kau jadi beli lain lagi. Jadi tak cukup beli lagi. Sebab kau tak proper design kan. Jadi begitu lah. Yang tak dapat buat lah. Padahal saya dah buat ajar sekejap ni berapa tahun dah. Tak berani ke buat. Okay. Saya rasa kita dah habis chapter 3 ni. Chapter 3. Lepas ni standalone dulu. Lepas tu baru grid connected. Tapi saya nak masuk grid connected dulu baru standalone. Saya akan lompat grid connected nanti. Okay.